Pumhkuanak Baibal ka vun rel ta lai. Isaiah 55. Bawipa nih a thawh i ti a halmi paoh ra tuah u, hika ah hin ti a um. Tangka zeihmanh a ngei lomi hna ra tuah u, rawl kha i cawk u law ei tuah u. Ra u law mitsur zu le cawhnuk kha i cawk hna u, a man zeihmanh pek a hau lai lo. Zeicahdah rawl a si ṭung lomi ah nan phaisa kha nan hloh? Zeicahdah nan nihlawh man vialte cu nan hman dih ṭung i rawlṭam in nan um ṭhiamṭhiam ṭung? Ka bia ngai u law ka chimmi hi tuah tuah u, rawl vialte lakah a thaw bik kha nan ei lai. Na biakinn chung i nikhat um cu hmundang i ni thong khat um nakin a ṭha deuh. Thla kan cam lai. Cungnung bik Bawi, a lianngan bik ka Pathian ka Pa, na min kaan thangṭhat, na sin lawmhnak bia ka chim. Bel a ngeitu ka Pathian Bawipa, minung nih zeidah kan ton lai ti kan hngalh lomi chungin ka Pathian Bawipa, nang mi caan ṭha na kan pek, lam ṭha na kan hruai. Nihin na thawh ṭhan ni zanlei zongah Bawipa nangmah thangṭhatnak na biakinn thiang chungah hi vialte minung a kan pumkhawmtu hi ka Pa nangmah na si. Bawipa na sin lawmhnak bia ka chim. A kan daw biktu ka Pathian, Bawipa na fale hna nih na biakinn thiang kan rat tikah kan sining hi aa dang cio dih lai. Pumpak kan nunnak ah siseh, chungkhar pakhat le pakhat kan sining vialte Bawipa nangmah na kan hngal dih. Na hmai ah chimphuan khawhmi le rel khawhmi kan ngeih lomi chungin Bawipa nangmah cu a thei dihtu le a hngal dihtu ka Pa nangmah na si. Cucaah ka Pathian, Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak chungah kan theih laimi na bia le na thla, Bawipa na thawngṭha bia vialte nih hin pumpak kan nunnak a seh, chungkhar pakhat le pakhat Bawipa na sin lawmhnak bia chim a herh zat ning kan chim khawhnak ding caah le Bawipa na min in zeipaoh kan thilri the a ṭhum in tei khotu kan si khawhnak ding hnga caah Bawipa kan caan hmannak ding kan zeizongza vialte he nangmah kut cungah kan chan. Khamtu na min thiang bochan na sinah lawmhnak he thla ka cam ka Pa ka Pathian. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Atu cu kan dihlak kan rak dir hna lai i Bawipa sunparnak ding caah timhcia ka si tiin Bawipa kan rak thangṭhat hna lai. Ka hruk dingmi mualphonak na hruk, ka chin dingmi hing luchin na chin, ka in dingmi vailam cung sinak na in. Ka sual vialte thilpiak ka si i ka ningzah ah pempiak ka si cang. Thinak chungin zungzal nunnak na ka pek. Bawipa ka dirnak hmai nang ca timhcia ka si. Ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. A rawkmi nunnak, a pialmi zumhnak, a tlaumi thlarau na sin phakpi ṭhan ding Bawipa ka kurmi hmang. A kuaimi thinlung, a dermi thazaang, a zawmi nunnak na sin phakpi ṭhan ding Bawipa ka nunmi hmang i cia ka si. Khangcia fahnak, min ṭialnak ca chungah ka min, khumi na ummi siangpahrang fa, rocotu ah thim ka si. Mi vialte nih hi khamhnak sung i co seh ka duh, an hngalh khawhnak hnga kaan um hmangin na sunparnak langhter ko. Bawipa ka dirnak hmai nang ca timhcia ka si, ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. A rawkmi nunnak, a pialmi zumhnak, a tlami thlarau na sin phakpi ṭhan ding Bawipa ka nunmi hmang. A kuaimi thinlung, a dermi thazaang, a zawmi nunnak na sin phakpi ṭhan ding Bawipa ka nunmi hmang timhcia ka si. ca ding cia ka si ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo ka vailam i put na ka hruai nak hmun ah kan zul lai zeipaoh tlung seh ka kir lai lo. A rawkmi nunnak, a pialmi zumnak, a tlaumi thlarau na sungpang mi ṭhan ding, Bawipa kan nawl i mang. A buaimi thinlung, a dermi thazaang, a zawmi nunnak na sin phak pi ṭhan ding, Bawipa kan nawl i mang. Bawipa kan nawl i mang. Bawipa kan nawl i mang. Chia ka si. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlawt u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu nawl u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Ka sualnak vialte ah ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte ah ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak, ngeitu a si. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlawt u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zei. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak, ngeitu a si. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. A hmasabik ah nunnak damnak a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nihin cu a sunglawi taktakmi Khrihfabu nih Pathian nih Khrihfabu chungah tuanbia a kan ṭialpiak ni a si i philh khawh lomi ni ni sunglawi ah Pathian nih thluachuah a kan pek caah a zungzal Pathian a min thangṭhat chinchin si ko seh. I thawngthanhnak kan van luh colh lai i nihin Pathian biakinn thiang chungah a ra khomi vialte zumtu fanu fapa nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Kan nikhua zong a ṭhat lei ah a panh cuahmah kan ti nain khatlei kap ah zawtnak tete zong um rih ko hmanh sehlaw pumpak cio nih ralrin tein humhimnak lei ah ṭan lak in hika kan rat zongah cuti te cun caan hman kan zuam cio ca zongah nan dihlak pumpak cung zongah kan i lawm ti kha lunglawmhnak van chim hmasa kan duhmi a si. I nihin ah kan hmuhmi pulpit pangpar dawh te hi kan Khrihfabu chungtel a simi Pu Pa Bik le Pi Esther an fanu Priscilla Bawi Rem Chin kum khat tlinnak lunglawmhnak caah an pekmi a si. I Pu Pa Bik hi mino upa zong saupi a ṭuanmi si i Kawlram ah nupi a va ngei i cuti te cun Pathian nih thluachuah a pek i fanu te zong thluachuah a pek hna. Cucaah hika innchungkhar zongah hmunkhat te ah an ton khawh nakhnga nupi le fale zong hika hmun an rat khawh nakhnga thlacamnak in bawm chinchin hna usih ti zong kha von chim kan duh i Pathian nih an cungah thluachuah thar he lamhruai chinchin ko hna seh. Kan i lawm tinak caah kan dihlak in kuzapai biaknak he thluachuah ham piak hna usih. Kan i lawm pupa bik le chungkhar Pathian nih thlua in chuah ko hna seh. Cun nizan ah lunglawmhnak chungkhar thar a sermi kan hawidawt le kan Khrihfabu chungtel a simi Ngun Ceu le Rachel Dawt Hlei Sung nih tlamtling tein ṭhitumnak chungkhar thar an kan serpiak. An cungah kan i lawm. Pathian nih chungkhar thar an si bantukin thluachuah thar lawmhnak thar he lamhruai hna sehlaw an kar hlanak ah Pathian nih hmanmi chungkhar thar ah dirpi zungzal ko hna seh. Kan i lawm taktak tinak ah kan dihlak in kan kut van biak piak ṭhan hna usih. Kan i lawm. Pathian nih thua in chuah hna seh. Cun a luancia zarh chungah vawleicung a si bantukin minung nih kan duh lomi le kan i thim lomi thil kan tong ṭheo caah nizan tihni ah khan ti ko ning law i hika kan chungtel a simi Dawt Bik Thang i hringtu a pa Pu Nawl Uk nih ruah lo piin mual a kan liam tak ti thawng kan theih i Khrihfabu nih ngaihchiatnak kan hrawmpi hna. Atu Pu Nawl Uk timi cu kan theih bantukin CCC Khrihfabu ah a ummi an si i sihmanhsehlaw an fa fapa Dawt Bik Thang tu hi hika kan Khrihfabu ICBC chungtel a si ti zong kha a van chim kan duhmi a si. Cu bantukin Khrihfabu nih atu bantuk ngaihchiat kan ton caan ah hin hrawmpinak le thlacamṭinak ngeih a si tawn caah thaizan zanlei ah suimilam 7 ah an umnak inn te ah Khrihfabu min tein ngaihchiat hrawmpinak le thlacamṭinak program a um lai. Cucaah Khrihfabu chung upa, Khrihfa upa hna thazaang chuah i zuam cio hna usih law cuka hmun ah cun ngaihchiat hrawmpi dingin a si kho vial chuah khawh i zuam hna usih ti zong kan in sawm hna. I an umnak address tu hi a Khrihfa upa mail zong in si ah cun a Viber zong in si ah bupi zong ah von thlah a si te lai i cuka hmun ah kan thlah tikah thangzan suimilam 7 ah program thok dingin i tim te hna usih ti zong kha von chim kan duhmi a si. Hihi America kan tonmi a si i cun Laitlang lei ah kan tonmi a um rih caah cu zong cu kan von lakter lai. Laitlang lei ah hin kan Khrihfabu chungtel a simi Pu Hei Hnin hringtu a pa Pu Khuk Hlei kum 80 nih siseh, cun Hramci le Zahre Hmung hringtu an pa Pu Thla Peng 63 nih siseh, takpum dam lo nakin an kan liam tak tiah thawng kan theih i annih hi kan theih tein Khrihfabu min tein ngaihchiat hrawmpinak le an inn ah thlacamṭinak zong tuah a si cang. Sihmanhsehlaw ngaihchiat timi cu thazaang der in um a si caah thazaang thar an hmuh khawh chinchin nakhnga ngaihchiatnak nih an nun ṭemṭawn hmanh sehlaw ngaihchiatnak teitu an si nakhnga pumpak cio in chungkhar cio in thlacam zong bawm rih hna usih ti zong kha von chim kan duhmi a si. Cun hmaizerh zerhpani pumh dih in EC meeting thlakhat ah voikhat tuah tawnmi EC upa meeting a um lai i EC upa chungtel simi vialte hruaitu dihlak hi meeting ah tel khawh cio dingin atu te hin i tim hna usih ti zong von chim kan duhmi a si. Cun nihin kan i pumh dih hin EC upa hruaitu hna le DC len a kan tlawngmi Pu Zo Tum Hmung biaruahnak a um lai i cuka ahcun hi hmun ah hin EC upa a si khomi kan dihlak tein tel ding in von i tim hna usih ti zong sawm kan in duh hna. Tu bantuk caan hlei von pek har ko hmanh seh law Khrihfabu caah siseh, miphun caah siseh, Pathian nih rian a kan khinh ciomi kan si bantukin caan pek in teltum khawh cio i zuam hna usih ti zong kha von nolh chap kan duhmi a si. Cun hmaizerh zerhtani August thla ni 28 ahhin kan Kawlram miharsa caah ti ko ning law a har mi hna caah yasel tuah a si i cucu ICBC Khrihfabu nih tuahmi cu a si lo. Sihmanhsehlaw Indi ummi nu hna hmangin hi yasel hi tuah a si caah cucu hmaizerh zerhtani August ni 28 kum thong kum 21 ah Ceu Thawng Hall kan ti tikah a zapi nih kan theih bik lai ti kan ruah i hika South Madison von lonh i Ceu Thawng Hall te ah khin zerhtani tuah a si lai i cu zong ah cun hi miharsa ca si caah Khrihfabu chungtel nih siseh hawi le kom zong sawm cio in cuka hmun ah chuah khawh le thazaang pek cio i zuam hna usih ti zong von lakter kan duhmi a si. I cucaah nihin ah Pathian thangṭhatnak in siseh, a rak chuakmi vialte, cun praise and worship in siseh, music in siseh, ringawn vialte, caan a rak pemi vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Cu bantukin kan thinlung kan ruahnak zeizong vialte tim hna usih law Pathian thangṭhatnak ah amah he kan i ton khawh nakhnga timhtuahnak he caan ngei cio hna usih, hmang cio hna usih ti zong kha van chim nolh kan duhmi a si. I bulletin ah kan ṭialmi a cheu kan that lomi a um. Sunday school lei kong ah kan thanh lo, zeicahtiah hi keimah nih thawng kan van thanh dih hin hika hin kan CE lei hruaitu pastor nih caan a von hman lai, cutin amah nih herh ning in thawngthanhnak zong kha a von ngeih te ko lai caah cu vial cu nihin ni kan nih kan thawng theih khawh tawk siseh law kan hrelhmi um sual si si ahcun caan ngeitu pastor te zong nih von ka bawm te u tiah zaangfah ka van in nawl hna. Tampi ka lawm. Nu le pa hna, caan a sau ko nain kan vun tenh ta ko. Thawngthanh ding pahnih te kan ngeihmi a um. Pakhat cu lunglawmhnak vun langhter kan duhmi si. Ni thaizing kan fale tangcheu in tangnga tiang ngakchia pawl registration min peknak kan tuah i nu le pa tampi nih nan fale biakinn ah zingka te nan rak chuahpi hna caah nu le pa nan dihlak sinah lunglawmhnak vun langhter hmasa kan duh. Kan fale min aa pemi an tampi bantukin min aa pe rih lomi zong an um ṭhiamṭhiam i cucaah cun kanmah le kan hawikom, kan innpa, kan chakthlang kha thawngthanh khawh i zuam hna usih law min peknak ah hin daithlang lo tein vun kan bawm cio ti kha hika hin nu le pa sinah nawl kan in duh hna. Hmaizerh khi tangruk in tanghra kar a simi kan fale min peknak a si lai. Zingka pakua ṭhiamṭhiam ah a si lai i hmaizerh cu class an ngei kho lai lo, min pek lawnglawng kha a si lai i ngakchia zong class an ngei lai lo, upa lei deuh zong an ngei lai lo i zarhchin September zarhkhatnak tu ah khin min aa pe ciami vialte anmah le an classroom, anmah le an saya sayamah te min ṭha tein kan chimh kan pek dih cang hna i September zarhkhatnak thawngthanhnak zongah vun telh a si cangmi Khrihfabu kan i pumh caan kan thlen zerh zinglei suimilam 11 kan i pumh zerh ah khin Sunday school zong zingka ah pumh a si lai ti kha hika in thawngthanh kan duh. Cu he pehtlai in zingka pakua in pahra karlak hi kan fale upa lei deuh kan timi hna tangruk in a cunglei pawl hi Sunday school cawnnak an ngei lai. Hmaizarh zongah kan vun thanh ṭhan te lai. Kan thawkka a si caah fiang deuh lomi um sual si ahcun vun nolh ṭhan lengmang hauh lai caah. 11 i kan i pumh lio ah hin tangcheu in tang nga kar hi an i pum ve lai i cuticun Sunday school kan dihlak kan fale ngakchia an dihlak hi Sunday school cawnnak mipum in cawnnak kan thawk ve cang lai ti kha hika zawn hin vun in thanh kan in duh hna. Hmaizarh Sunday school cawnnak um lai lo min pek in caan kan hmang ṭhan lai ti kha pakhatnak a vun thanh kan duh. Pahnihnak cu khika i an vun kan tarpiak bantuk khin October ni 18 in ni 22 karlak khi CE indoor camp tiah kan ti i mah khi khi zarh khi sianginn khar zarh a si. Kan fale atu tang ruk in tang hra kar mino pawl caah camp program kan ngei i cu ahcun nihin thawk in hin min pek khawh a si ti te kha thawngthanh kan in duh hna i nihin in min pek a si lai September ni 18 tiang khi kan on lai. Min aa pemi paoh nih minung pakhat ah fanghra registration fees lak a si cu te cu hika nu le pa nih nan kan theihpi ding ah kan duh i hika aa tar cang ko nan vun nolh kan duhmi cu a kan cawnpiaktu ding main speaker hi Pastor Van Lian Ceu a si. Amah hi Chicago Chin Baptist Church i pastor a ṭuanmi si. Kan mino cawnpiak zongah kan sawm cangmi si. Cun a dang a kan cawnpiaktu saya sayamah te hi kanmah Khrihfabu chungin saya sayamah pathum an si i cun a leng in pakhat saya David Lian kan sawm i minung pali le Pastor Van Lian Ceu nih cawnpiaknak an kan ngeih te lai. Cun kan tlangtar cu tu nan vun hmuh bantuk khan thawngṭha dang a um lo ti hi si. No other gospel. Kan fanu le fapa le hna nih hin zeidang zeidang vialte nakin thawngṭha lawnglawng hi an nun ah pakhatnak biapi si ti kha tutan ah hin kan mino hna sinah cawnpiak dingin kan timhtuahmi si. Nu le pa nih thlacamnak an kan bawm u, kan fale min peknak le thazaang peknak zong kan bawm cio ti kha hika hin nan sinah thawngthanh pa nawl kan in duhmi hna si. Kan i lawm. Kan zapite thangṭhatnak le thiang sa ning kan dir hna lai. Zeizong sertu Pathian thangṭhat si ko seh. Vawlei aa dawt caah Fapa a kan pek. Bawipa cu thangṭhat u, mi. Cathiang kan rel hmasa lai. Rungrul le cirik nih an ei khawh i mifir, mifir nih an fir, mifir nih an baoh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw va khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak le mifir nih an baoh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw cu va khong u, zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong um ve lai. Thla kan cam hna lai. Van le vawlei zeizong vialte a sertu kan biakmi kan Pathian. Nangmah nih lam na kan hruai i zarhkhat chung tlonlennak umkalnak cawlcanghnak caan ṭha na kan pek caah na cungah tampi kan i lawm i na min in thangṭhat. Bawipa, nihin ni le caan zong ah hin kan ṭuan kan kawhhawl khawhmi chungin cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, nundamnak man in siseh, na hmaika kan rak put ṭhan cang. Bawipa, hi vialte hi nang nih a thianghlim in rak kan cohlan piak law, na peng na ram kauhnak ca hi chawva a kal khawhnak lai nangmah nih lam rak kan hruai ko. Culawng si loin nangmah sinah an pechantu vialte hna hi thluachuah bungmalza run sawmh hna law, an ṭuan an kawhawlnak cungah na chuahnak he a dong khotu le na sinah lawmhnak bia chim khomi an si khawhnak lai pumpak cio nang nih lam rak hruai ko hna. Culawng si loin Bawipa, minung kan sining a dan cio bantukin nangmah sinah rian ngei loin a ummi le a ṭuan kho rih lomi nih cun an pechan kho lomi kan tampi rih lai caah cu hna ca zong cun thla kan cam i nun pawcawm kawhawlnak ca rianṭuan kawhawlnak caan ṭha zong ron pe hna law cuti cun in nangmah sinah chawva zong an pe ṭhan khotu pumpak cio an si khawhnak lai nang nih lam rak kan hruai ko. Khrihfabu chung kan i ṭhit kan i hruainak vialte cungah siseh daihnak hnangamnak he rak kan umpi ko. Nangmah tel lo le um loin minung ka khan lairelnak zeitik hmanh a tlam a tling bal lo. Thluachuah van innka kan on piak law na sinah lawmhnak bia he a chim kho zungzaltu zong kan si khawhnak lai Bawipa. Nangmah lila nih lam rak kan hruai. Kan nunnak kan caan a tangmi na thiang thlarau kan telpi rih. Kan in hal khawh lomi pin lai hin Bawipa thluachuah phun zakip he lam rak kan hruai ṭhan ko tiah thihnak a tho in a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Zungzal nunnak vanram co lai na ruah ah maw semnak nupa hawi dawt lungrawn khua chuah takin kan Lairam fing le tlang hawlkuang vial tan pa in ramthal hawi dawt sinah Thawngṭha chim ah kan kal. Thil nih um lai lo, vawlei caan dong hmanhseh aa hmun cang lai. Pathian thawngṭha bia hi kan ngaihchiatnak le thisen luannak man cu kan co ṭheo lai Pathian remmi in kan tlun cu. Vawlei zawtfah ngaihchiat tihal rawlṭamnak nih. Pathian ram ca tiin thinlung ruahnak khat he thawngṭha bia chim thlaimai a nuam kan ti lio ah hawi dawt cheukhat hna cu thawngṭha chim man loin tlangkhat lo tluang hratan mual a kan liam tak tawn. Thil i um lai lo vawlei caan dong hmanhseh a hmun cang lai Pathian thawngṭha bia hi kan ngaihchiatnak le thisen luannak man cu kan co ṭheo lai Pathian remmi in kan tlun cu. Thil i um lai lo vawlei caan dong hmanhseh a hmun cang lai Pathian thawngṭha bia hi kan ngaihchiatnak le thisen luannak man cu kan co ṭheo lai Pathian remmi in kan tlun cu. Atu caan cu nauthar caah thlacamnak caan a si lai. Zaangfahnak te nan min kan au tikah nan i pum khawh ahcun a hmai tein chuah dingin nu le pa kan vun i sawm hna. Fanu Zing Iang Hlei Par, a pa Pu Van Dawt Thawng le a nu Pi Rhoda Van Ṭhithluai nih nan i pum khawh ahcun a hmaite ah ra chuahpi in kan sawm hna. Hi certificate kha Pastor Lal Cung Awi nih zaangfahnak tein. Hi bantuk hi kan i laklawh tawn ṭheo i Covid he kan si rih caah hin i vennak ding caah tiah pastor nih nan kut kan in tlaih hna lo i thlacam dih tein nan ṭhutnak hmun te ah nan kal ṭhan te ko lai. Caan ṭha Bawipa nih a kan serpiak ṭhan te lai i nauthar thlacam zong siseh, cun chungtel thar thlacam zong siseh, kuttlaih caan thawng kan thanh tik tu ah kan tuah ṭhan te lai ti kha cucu vun langhter ta kan duh. Baibal ca kan rel lai i cun thlacamnak kan vun ngeih lai. Hi ngakchia caah hin thla kha ka rak cam. Cun Bawipa nih ka halnak kha a ka pek. Cucaah Bawipa kha amah cu ka hlanh cang. A nun chung vialte amah cu Bawipa sinah hlanh a si. A nun chung vialte amah cu Bawipa sinah hlanh a si, tiah a ti. Thla cam hna u sih. Sertu kan Pathian, van thluachuah, vawlei thluachuah vialte ngeitu, a fale kan ca zongah lam ṭha bikin lam a kan hruai i vawlei thluachuah rel cawk lo zong he a kan zuldawi zungzaltu kan Pathian. Nihin atu caan ah hin nangmah nih na kan pekmi nangmah ro nangmah thluachuah zing iang hlei par a nu le a pa nih mipi hmaika le nangmah kehram ah an rak chuahpi. Hi fanu hi nangmah nih na kan pekmi, nangmah sinin kan hmuhmi a si. Na sinah kan i lawm, na min thiang kan in thangṭhat ko. Sihmanhsehlaw kan Pathian hi na kan pek ciami fanu hi a nunnak zei. zeihmanh tuahpiak khawhmi kan ngei lo pinah a lamthluan ah hin Bawipa a ṭhatnak zeihmanh tuah khawhmi kan ngei lo. Cucaah atu ah hin nangmah na sinah kan in pek ṭhan. A thar in kan cohlan piak ṭhan law hi fanu tu hnu hmailei a nunnak a lamthluan ah hin nangmah thluachuah pekmi lamthluan siseh law cu thluachuah pekmi lamthluan chungah hi fanu te hi duhnung le ṭhaṭhan in a ṭhang i kan Pathian nu le pa le cawnpiaknak hruainak tangte ah nawlngai tein a ṭhang i kan Pathian nikhat nikhat a ṭhan liannak ah nangmah zumtu nangmah fa a si khawhnak hnga ca tiang nangmah thiang thlarau thianghlim in hi ngakchia te hi kan hruaipiak law thluachuahnak kan pekpiak ṭhan ko saw tiah nangmah na kut thiang kan in chanh. Lunglawm tein kan cohlan piak ko. A nun chung vialte caah a dong lomi na van thluachuah vawlei thluachuah kan pekpiak ṭhan ko tiah na sinah zaangfah hal in thla kan campiak. A nu le pa zong hi bantukin na dawt hna i na ro thluachuah Bawipa na pawmpuak cuaiter hna caah kan i lawm tuk. Rian nganpi kan ngei. Pathian ro, Pathian thluachuah a zohkhenhtu kan si ti an nun ah an i fiang i hi fanu zohkhenhnak caan Bawipa na bia na hla thlacamnak le a ṭha bik lungsau thinfualnak le dawtnak he a hruai khotu nu le pa an si khawhnak hnga zong an ca thla kan campiak hna. Kan thlacamnak kan theih ngei piak, thluachuahnak kan pek piak hram sawh tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Eh, kha kan i lawm. Mithar a kan mithar ti cu a kan pumpi mi khual kan ngei rua tiah kan thei i tlangval rung lian cio na kan pumpi khawh ahcun na ṭhutnak hmun tein vun kan dir piak ta tuah law. E ka te hi kan i lawm. Ani hi kan lai pak ah kan lai pa cun a ṭhawng bik cakei chendeih tiah a min an rak sakmi si. Kum zeimawzat cakei sinak le chendeih sinak kha a um ve lengmang. Kawlram le USA tiang salo India Nagaland tiang zong ah Laimi a kan cawisang ngai tu si. Vawlei hi tei caan um, sungh caan um bantukin nizan belte ah teinak peihnak ah cun a sung. Sihmanhsehlaw a tang rihmi nunnak lam thluan ah Bawipa na hruai ṭhan lai, ṭhawnnak a pek ṭhan lai i hmailei ah ruahchannak tampi kan ngei. Na kan pumhpi caah kan i lawm tuk. Cun a dang kan in theih lomi hna a kan pumhpi mi nan um sil nan ṭhut hmun te vun kan ṭhut piak vun kan dir piak ta u la kut bengnak he kan vun cong lawmh tuan hna lai. Nan ṭhutnak hmun te khan vun kan dir piak ṭhan tu. An um rua lo kan lawm kan kut hin tu pa lengmang cang te kan i lawm. Jakob fa paniang a dawtmi u le ni Egypt lam hlatpi ah an zuar. Thi zun ngai in a hram chun le zan rawl ei lo maw fapa har niang aw khoi ah na um a ti. Mang ṭam a tlung khi ram ti le rawl an ngei lo tar lei an pan an zuar cia nau an hmu Israel ram mangṭam Jakob fahniang hmuhnak Van Van sang a ṭhu zingnu na lairel ruang a si tluang dang le ram dang kan len na Fa hniang bang kan tlau tawn thlarau rawl ṭam ruangah ṭhen cia chungkhar unau tonnak kan hmu. Amen. Thihnak in nunnak ah ngaihchiat in lawmhnak ah na thisen sual thiannak ruangah teinak nunnak kan pek fa sinak kan hngalhter na thlarau thianghlim in a tlaumi na kan hmu. Hallelujah, amen. Na min thangṭha siseh, a tlaumi tu zong a tlung cang. Phaisa thlau na hmu cang, fa hniang tlau a kir cang. Na kut chungah kan tling. Hallelujah, amen. Chun hlan le chun tung zong kan nun kan hngal kho lo. Nunnak cu na ta an si dih. Lei nunnak di zongah van nunnak ruahchan in vawlei pum hram hmanh ning thlarau lawmhnak a si. Thihnak in nunnak ah ngaihchiat in lawmhnak ah na thisen sual thiannak ruangah teinak nunnak kan pek fa sinak kan hngalhter na thlarau thianghlim in a tlaumi na kan hmu. Ka lawm. Dir kho viar conghlang rel tu dingin kan sawm hna. Hebrew a ngan paruk in i a hme pakhat in 12 tiang a tlangpi tlu sual hlah u tiah ralrin peknak. Cucaah hmailei ah fong u sih. Khrihfa cawnpiaknak a hrampi cawnpiaknak a hram in domh ṭhan lengmang ti hlah u sih. Cun phat a zumnak kha a hram in i thawk ṭhan lengmang ti hlah u sih. Tipil innak kong te hna, kutchuannak kong te hna, mithi thawhṭhannak kong te hna le zungzal biaceihnak kong te hna hi an hram ah i hler lengmang ti hlah u sih. Hmailei ah kal u sih. Pathian a hna a tlak ahcun kan kal kho hrih ko lai. Zeitindah a tlu ṭhanmi hna cu ngaihchiatnak an. Zapi hmaiah ningzah ngaingai in an tuah ṭhan caah ngaihchihnak an kirpi ṭhan khawh an si ti lo. Ruah a surmi a rak dawptu le a thlurtu hna caah a ṭhahnemmi rawl pum a khotertu vawlei cu Pathian nih thluachuah a pekmi vawlei a si. Sihmanhsehlaw cu vawlei nih cun hling le belh lawng kha a khoter hna ahcun zeihmanh santlaihnak a ngei lo. Pathian nih chiat a serh men lai i mei nih a khangh men lai. Kan dawtmi kan hawile hna, hi bantukin bia chim hmanh u sih law, nannih kong tu ah cun kan hna a ngam ko. Nannih cu thluachuahnak a ṭha deuhmi khamhnak a ngeimi nan si ti kha kan hngalh. Pathian cu miding lo a si lo, rian nan rak ṭuanmi le nan Khrihfa hawi nan rak bawmh tawn hna i atu zongah nan bawm ko rih hna thawngin nan langhtermi amah nan dawtnak kha a philh lai lo. Nan i ruahchanmi cu a tlin khawh nakhnga bawmh duhnak lungthin nan ngeih tawnmi kha a dong tiang in ngei cio ko u ti kan in duh hna. Mithathu si awk kha kan in duh hna lo. Sihmanhsehlaw a zumhnak le a lungsaunak thawngin Pathian nih bia a kamhmi hna a hmumi hna bantuk si awk kha kan in duh hna. Ka lawm. Kan zapi tein kan rak dir ṭhan hna lai. Keimah khambawi ka ningzak lo amah rian ka ṭuan lai. Amah keimah a tuan ko, amah ka bochan lai. Hmailei. Thlacam hna usih. In dawt biktu le kan nunnak neitu nung kan Pa kan Pathian, tuizing thawhsan le thianghlim ni ah na fale hi tizet nangmah lo bia thei dingin damnak cahnak caan ṭha in pek i lamin hruai ruang kan lungawi tuk na hnenah lungawi thu kan lo sim. Bawipa na hmai kan ra tikah hrekkhat taksa lam ah dam hnai lo i a rami tla kan um ding. Hrekkhat thinlung lam ah thinphannak le khuaruahharnak thawn a rami tla kan um ding. Hrekkhat thlarau lam khalah Bawipa thazaang a der zat i a rami tla kan um ko ding. Ziang vekin kan ra khal a si len kan sinak vek cio in Bawipa in cohlang hram aw la kan ngai lai dingmi thuthang ṭha in siseh, kan sakmi hla le kan ngai lai dingmi hla in siseh, thlacamnak thawn nangmah kan lo biaknak thawn in kan thinlung, kan taksa, kan thlarau hrangah damnak le thazaang thar kan ngah sal theinak ding hrangah thlaw in suah hram aw la caan neitu pakhat cio nunnak khalah thluasuah buang malun sawm hram ko. Maw kan Pa kan Pathian, tuini caan ah pulpit mawi zatin pangpar in timtuahtu Priscilla nu le pa par ah kan lungawi. Bawipa nangmah in na semsuah i nui pum sungah na kilkhawi i tuni tiang kum khat kim tiang lam na hruai ruangah kan lungawi tuk. Hmailam caan khalah Bawipa nun saunak laksawng in pek sak hram aw la taksa in siseh, thinlung in siseh, thlarau in siseh, nikhat hnu nikhat a pitling a ṭhan vivo i nangmah lo ṭihzahtu le lo theitu le nu le pa lungawitertu le leilung tlunpi mipi hrangah mi ṭhahnem mi santlai hung si theinak ding thluasuah bawng mal sawm sak hram aw. Bawipa a nu thawn an nu faten Rangoon ah Bawipa an tang lai hri i a rei hlan ah Bawipa visa tla an ngah i hi tawk hmun ah a pai hnen ah dam tein an ra thlen theinak ding hrangah in zaangfah hramhram ko. Maw kan Pa kan Pathian, cu lawng si loin mizan ah Bawipa lunglai zetin a ṭhit ummi Ngun Ceu le Rachel te innsang hrang khal ah thla kan cam. Nangmah in na kommi si i Bawipa zohhmanh in ṭhen hlah hai seh la anmah le anmah khal ṭhen hlah hai seh. Bawipa innsang an din tikah a lai ah nangmah umpi ringring hram aw la khat le khat theihthiam awknak duhdawtnak karh sinsin in le fanu fapa cawi in innsang nuam zet an din vivo theinak ding khal thluasuah buang malun sawm hram aw. Bawipa leilung tlun milai minung kan si vekin lungawi caan kan ton caan um hmanh sehla kan theih duh lomi riahsiat caan le Bawipa harsatnak kan ton caan um thotho ko. Bawipa kan Khrihfabu sungah hi zarhkhat sungah thil le lohnak innsang thum in Bawipa an tong i Bawipa kan Pathian hi tuak hmun ah CCC Khrihfa ummi dawtbik thangpa thawng i a pa khal cu Bawipa nangmah a nunnak na run lak i a rei hlan ah Bawipa kan Pathian thlanmual lam ah vui liam a si ding i program khal tluang ten tuah sawk a si theinak ding hrangah le Bawipa tantangmi a fapa sungkhat unau nupin falen zate nangmah nih an mitthli hnem sak hram aw la nun hnu sak hram aw la Bawipa kan Pathian vancung ah in kanmah in hmuaktu dingah tiah Bawipa ruahsannak thawn a thar na run neihter hram ko tiah zaangfah kan lo dil. Culawng siloin Bawipa hramci le Zahre mung i a pa siseh, hei-hni nih a pa khal siseh, Kawlram lam ah Bawipa inn tansan i Bawipa kan Pathian minung sinak in thlah thei dirhmun ah kan ding nawn lo. Bawipa sinain Bawipa kan Pathian thlah lam hnakin tlun lam i hmuak ding kha thupi sawn ruangah Bawipa kan fale in thlah thei lo hmanh sehla na vancungmi tampi in lungawi zetin nan rak hmuak ding ti kan theih ruangah kan lungawi. Bawipa minung kan si ruangah a Bawipa tantakmi nupi fate unau an zate nangmah nih hnem hai hram ko. Ruahsannak thar Bawipa run neihter hram aw. Ti le rawl khal an ei theinak ding hrangah Bawipa kan Pathian an khuaruah an vansang an ning hang caan ah Bawipa nangmah lo mangin le na hnenah kan tong le ding a rei hlan ah Kawlram kan rak tansan lai ah ninghang re sia zetin kan rak ṭhen aw i kan tong le ding ti ruahsannak nei in Bawipa ni tin kan biak awk ṭheu sihmanhsehlaw Bawipa tu ahcun beo thei nawn lo hmanhsehlaw vancung ram ah kan tong le sal ding a si ti ruahsannak thar in run neihter vivo hram ko. Maw kan Pa kan Pathian ICBC Khrihfabu a dirtu nangmah na si. Tuini ah ICBC thuanthu ah a um dah hrih lomi nikhat sungah nangmah hnaṭuantu ding fanu nunau pathum in pek ruang khal ah kan lungawi tuk. Bawipa nangmah nih hi na fanu le pathum khal thluasuahnak na pek i pastor pawl thawn hna an ṭuannak ah Khrihfabu an hruainak khal ah lam hruai in thlawr in suah hram ko. Bawipa hi ICBC Khrihfabu hruaitu dingah ṭuanvo na pekmi pastor pawl hmuahhmuah le an nupi an innsang an fale khal nangmah umpi hai hram ko. Bawipa kan Pathian an re an thin buai caan le Bawipa harsatnak an ton caan tete khal um ko hmanh sehla nangmah hna an ṭuannak ah Bawipa kan Pathian nangmah mithmai zoh in khat le khat thanemnak thacahnak theithiam aw in kutkai in na min sunlawinak hrangah hi Khrihfabu an hruai vivo theinak ding khal ah lam hruai hram ko. Nupi le fale khal in Bawipa An na ṭuannak a hnaihnoktu kan si lo i Bawipa a bawmtu si theinak ding hrang khalah nupi le fale khal thluasuahnak in pek suk hram maw. Bawipa kan Pathian deacon upa hmuahhmuah siseh, nubu pa hmuahhmuah siseh, mino hruaitu pa hmuahhmuah siseh, CE siama siama pawl siseh, mission hruaitu zaten siseh, nunphung le zatlang hruaitu zate siseh, Bawipa hi Khrihfabu i hruaitu ding in a retmi Bawipa kan Pathian staff pawl kha siseh, an zaten Bawipa nangmai kut ah kan lo hlan. Nangmah in Bawipa nunnak na hmang i thlawn a suah i tuni tiang Khrihfabu khal tluang ten lam in hruai i department chial khal Bawipa lam in hruai kan lungawi tuk. Bawipa an pek awknak ah nangmah in min sin sak hram aw la zaanghlei an cawinak ah an tikcu le caan an pek nawknak ah an fim an thiamnak an peknak ah siseh Bawipa sum le pai khal a cem caan midang hnakin um ko ding cu hmuahhmuah Bawipa nangmah in min sin sak hram aw. Bawipa hi Khrihfabu a ṭhatnak ding hrangah le na sunlawinak ding hrangah le nangmah i hrangah tiah tumtahmi cu pakhat a si. Bawipa cu tumtahmi pakhat cu Bawipa department dangdang cio in hna an ṭuannak ah theihthiam awknak ka lakah kan thanemnak kan thacahnak theihthiam aw in kanmah le pahrang talent in pekmi zawn ciar ah Bawipa na sunlawinak hrangah an ṭuan zo vekin hmailam caan khalah ṭuan in kai hruai theitu an si vivo theinak ding hrangah thluasuah buang mal in sawm hram ko. Maw kan pa kan Pathian cu lawng si loin kan fale tete mino siseh nauhak tete siseh Sunday school kaimi le tlawng kaimi pawl hrang khalah thla kan cam. Zarhtin te tawk ah zarhkhat voikhat Sunday school an kainak an zirmi Bawipa voikhat te lawng si hmanhsehlaw an nunnak ah an cinken i a zirtu siasiama pawl khala nangmah in zirhthiamnak fimnak na pek ruang kan lungawi i Bawipa zirhthiamnak pe sin sin hram maw la Bawipa timtuahnak ṭha tein an timtuahmi an zirhmi kan fale hrangah Bawipa sankhuk daih a si theinak ding thluasuahnak run pe hram. Tlawng an kainak khalah Bawipa fimnak a karh sinsin, Bawipa thiamnak a ṭha sinsin sihmanhsehlaw Bawipa Bible in a ti vekin fimnak hramthawk cu nangmah in ṭihzah a si ti kan fale pawl in an theih sinsinnak ding hrang khalah le fimnak thiamnak hlawhtlinnak an ngah tikah Pathian Bawipa nangmah ruang a si ti a hngilh lo tu an si theinak ding hrang khalah an thinlung sung hna run ṭuan hram. Nu le pa hi tawkah tlawngkaimi kan si lo a tam sawn cu. Curuangah Bawipa kan fale pawl ca kan zirh thiam lo, Bawipa thapek tla kan thiam lo ding sihmanhsehlaw kan thlacamnak le Bawipa kan duhsaknak hi in theihsak hram aw la kan fale khalin Bawipa kan Pathian kan nu le kan pa caan thiam lo ti thei ko hmanh hai sehla anmah tein zuam duhnak thinlung an nei i Bawipa theihthiam aw in khat le khat Bawipa innsang ah Bawipa kan Pathian thazaang pe aw in nangmai nih na thlaza cam in ke kan kar vivo cio theinak ding khala thluasuah bawng man in sawm hram ko. Bawipa ICBC member zate khal na kut ah kan lo hlan le sal nitin te nan ṭuannak ah nu le pa an lu an suahnak ah nangman kilveng hai hram. Taksa damcahnak na pek in na ṭuan theinak na pekmi tla nangmai thluasuah a si ti hngilh lo tein le Bawipa na ṭuannak khala hlawhtlinnak na pek i ka sit ngal khawnnak um lo tein khawn deng lo tein an lu an suahnak khala nangman in kilveng sak ringring hram ko. Bawipa na ṭuannak company zate khal nangman thluasuahnak pek hram. Manager sin thokin na ṭuantu staff pawl khal nangman thluasuah hram ko. Ka lakah duhdawtu tein theithiam te nuam zetin hna an ṭuan i Bawipa innsang tinkim khal Bawipa nuam zetin nu le pa khal khat le khat duhdaw to in te le fa thawn innsang ah Bawipa duhdaw to in nangmah innsang tinkim in nangmah lo thangṭhat in nangmah lo ṭihzah in Bawipa nangmah duh zong in a ṭhang lianmi family kan si thluh theinak ding khala in zaangfan in bawm hram aw. Nu le pa khal duhdaw tein in ṭhanter hram aw. Leilung tlun ah Bawipa ziang tik tiang kan um tlang cio ding ti kan thei lo. Curuangah Bawipa nangmai caan ṭha in pekmi sungah khat le khat theihthiam aw ten Bawipa duhdaw tein kutkai aw ten khua sami innsang kan si cio theinak ding hrang khala in zaangfah hram aw. Cun Bawipa kan Pathian private in business a tuahtu pawl muahmuah, dawr nei tu pawl muahmuah, business tuahtu muahmuah thluasuah bawng mal sawm hram ko. An na ṭuannak ciar ah nangmah in hlawhtlinnak run pe hram aw. Nangmah thluasuah an co Bawipa private in business tuah thei khal nangmah thluasuah a si. Cumi in Bawipa nangmah an lo hngilhnak salam hra sehla nangmah an lo thangṭhatnak dingah Bawipa dawntu si loin mi bawmtu khal an si i anmah khal in ṭhathnemnak an ngah i an business khal Bawipa a karh sinsin theinak ding nangmah kut ah hlan in thlaza kan cam. Maw kan Pa kan Pathian, Cuticun hi ICBC Khrihfabu hi tuni tiang lam na hruai, hmailam chan khal ah lam hruai vivo hra maw? Bawipa miharsa le Bawipa mangbang vansang a tongmi pawl, Bawipa a kut a zam ringringmi Khrihfabu kan si. Kan lungawi tuk. Hmailam chan khal ah Bawipa Kawlram hrangah siseh, midang dang hrang khal ah siseh, Bawipa harsatnak a tongtu pawl a bawmtu Khrihfabu kan si ringring theinak ding khal ah thlaw in suah hra maw? Bawmmi nakin bawmtu si hi a sunlawi zia khal in theihter sinsin hram ko. Bawipa Kawlram hrang khal ah thla kan cam. Tulai fang i Bawipa kan Kawlram khua thim thim khuazing kan tlun caan a si. Uknak lam in siseh, damlonak lam in siseh, hnaṭuannak lam in siseh, batayi lam in siseh, pingyayi lam in siseh, a ziang zong za in Bawipa chimnak caan, kan ton caan laifang a si. Maw Bawipa nang in in hngilh lo ti kan theih ko. Bawipa kan Pathian khua thim ṭheh ni khua a mawi zet ni mawi zet a eng sal ṭheu vekin Bawipa rei tuk in thimter hram hlah la a rei hlan ah Bawipa luatnak khal in pe hram la damnak khal Bawipa in pek sak hram la hi kan rampi hi in zaangfah hram in Bawipa liam cia mi caan khala lam in hruai thlaw in suah kha hmailam caan khala Bawipa tu lai fang i khua thim zat lai mi hi engnak in pek hram ko tiah zaangfah kan lo dil. Hi USA rampi cozah khal nangman thlaw suah in lam hruai vivo hram ko. President a hruainak ah fimnak khal pe hram maw, nangmah ṭihzahnak khal Bawipa run theihter hram maw. Hi USA hi Bible thon an dinmi ram a si vekin Bible khal zoh phah ringring in Bawipa Bible duh zong le na duh zong in kai hruai thei ding khalin Bawipa President sin thok in Bawipa ingpyu roi na ṭuantu pawl thlawsuah hram ko. Indianapolis governor le Bawipa hruaitu pawl le Bawipa kan Pathian tlawng in siseh, sizung siseh, Bawipa phuai sin na ṭuannak pawl hmuahhmuah khal nangman thluasuah bawng mal run sawm hram ko. Bawipa kannih member pawl Kawlram mi rami pawl khal hi ram hrangah mi ṭhahnem mi santlai le Bawipa ram ṭha mi rammi ṭha kan si theinak ding khal nangmah nih in bawm in zaangfah hram ko. Bawipa kan Pathian tuizing tutang ṭha simtu ding na fapa hmu le ka nangman hmang hram a timtuahmi par ah thluasuahnak run pe hram maw la kan zate hrangah nangmai thu sungah thuk sin le kau sin i Bawipa kan nun kan ke kan kal hlangnak dingah in bawmtu a si theinak ding a nunnak run hmang hram ko. Ziang zong za kan nunnak thar in na kut sungah lo hlan le salin thangsa Jesuh Khrih in min thla kan cam si kan Pa kan Pathian. Amen. Nihin Bawipa thangṭhatnak ni sunglawi ah nannih vialte he tiah Bawipa bia i hrawmṭi dingin thawngṭha chim dingin caan ṭha caan sunglawi ka hmuh caah a hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian a min ka thangṭhat. A rak chuak khomi nan dihlak te cungah Bawipa thluachuah tling tein phan hram ko seh. Nihin cu Tuan deuh zongah midang biachimtu zong nan chim bantukin ICBC Khrihfabu caah tuan biathar kan ṭial ni a si. A rian thiang ṭuantu dingah caantling rian ṭuantu ding siamah pathum Khrihfabu nih kan lak ni a si. Nihin ah hin Bawipa nih hin ahohmanh thleidang loin a rian ah a kan kawh zia a langhnak hi nihin ah hin kan hmuh khun rua tiah ka ruah. A hlei in Pathian rianṭuantu nu sayamah te pastor pathum lak timi hi Laimi kan tuanbia zong ah hin a um bal hnga maw ti khi ka ruat i Pathian vel ngeihnak hi kan caah hin a lianngan hringhran ko ti hi hun chim ka duh. Naite ah capo thar palet te pakhat an ka chimhmi te vun in hrawm kan duhmi hna um e. Keimah hrawnghrang tluk hrawng hin Kawl holh thiammi khi si dawh si. Pathian vel ngeihnak hi aw a lian ngan hringhran ko ti kha chim a duh e. Phia tikhin Jesu rawka le lun lun de tiah a ti ti si. Pathian vel ngeihnak hi khuaruahhar khi si ko a lian ngan tuk hringhran ti kha hun chim ta ka duh. Cun kan hnulei zarh zongah kan thanh cangmi a biapi ngaimi pahnih te hun chim ṭhat ka duh i pakhatnak cu A ra laimi September zarhkhatnak thawk in ICBC Bawipa thangṭhatnak zarhpini worship service hi zinglei suimilam 11 in thawk a si cang lai. Hi caan aa thlen lai tikah hin chungtel tampi nan caah harnak um lai, nan re thei ngaingai ko lai. A hlei in zanrian a ṭuanmi hna nan caah har khun lai. Zeipaoh siseh law Khrihfabu le Bawipa dawtnak tein i hnek hram ko hna usih. Lungkha tein Bawipa thangṭhat ṭi hna usih law zinglei i Bawipa kan thangṭhatnak thawng hrim zong hin Khrihfabu chung zong ah hin thazaang thar laknak le i ṭhanghnak zong thlennak zong hi kan hmu ko lai ti hi zumhnak kan ngei. Cun a pahnihnak hun chim kan duh rihmi cu CBC USA nih an kan sawm bantuk in rian a ṭuanmi chungtel pakhat nih thlakhat ah dollar 50 cio in thla sarih caah tukum caah hin dollar 350 hi Kan ram ah kan miphun ah harnak a tongmi hna caah bawmhnak ding caah i ken ret chiah dingin Church Council zong nih hnatlaknak a ngei i cuti zong cu nan thinlung chung cio te i chiah cio philh hram hna hlah u ti hi vun in nawl kan duh hna. Pumpak in rak auh le rak kholh a um lai lo. Mah le thinlung i khiah ning cio tein zarhpini kan rat caan ah maw ni sawsawh zong ah maw biakinn te ah rak rat in miharsa bawmhnak kuang chung te ah nan si kho tawk tein rak thawh cio ding le rak pe cio ding in kan in sawm hna. Nihin tiang zong ah hin kan ram ah Lairam ah atu hi Kawl ralkap le CDF pawl hi an i tu an i kap cuahmah ko ti kan theih. Zawtfahnak zong atu hi zual lei a panh tikah zeidah kan miphun ah harnak a tlung lai ti hi atu nak hin thinphang chin a si. Cucaah cun kan si khawh tawk tein hi kan dirhmun te hin thazaang la cio dingah Bawi Khrih min in kan in sawm hna. Nihin ah nan sinah chim dingin kaa thimmi Pathian bia ka vun rel lai. Filipi a ngan pakhat a hme 28 zawn te kha a si lai. Nan ral kha ṭih hna hlah u. Ral ṭha ngai in um zungzal u law cu nih cun annih an sung i nannih teitu nan si lai kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si. Teinak petu cu Pathian a si. Nihin ah hin Tlangtar bantukin ka hun i thimmi cu hi Pathian bia cangte teinak petu cu Pathian a si ti hi a si. Hi tlangtar kongah tlamtling in ka chim khawh dih lo zongah pumpak cio nih kan nunnak ah kanmah le kan dirhmun cio ah kanmah le ral kan dohnak cio ah hin teinak a kan petu cu Pathian a si ti hi zakhat ah zakhat zum cio si law ti hi nihin ah hun sawm kan duhmi hna a si. Hi tlangtar hi Filipi a ngan pakhat a hme 28 hi kan rel tikah zei he dah a law tiah cun ralkap bu pakhat ral tuk an kal lai ah an ralbawi nih bia a cah takmi hna bantuk khi a si. Ralkap nih rallam in va kal ral an tuk tikah hin teinak an hmuhnak hnga ding caah a biapi ngaingaimi cu an kal lai te ah an ralbawi nih bia a cah takmi hna bia kha a si. Cu nih cun thazaang a pek hna i cu nih cun a ṭhawnter hna i cu nih cun ral va tei khawhnak zong kha hlawhtlinnak a pek hna. Hi kan Bible caang hi a pakhatnak ah hun chim ka duhmi cu Khrihfa zumtu pakhat cio kan nun ah nitin kan nunnak ah siseh, chungkhur khar caah siseh, Khrihfabu caah siseh, kan miphun caah siseh, ral kan ngeih cio. Kan ral tuknak ah hin Hi Bible caang nih hin ral na dohnak ah hin ṭih hlah. Ral ṭha te na um ni nih hin annih cu an sung lai i nang cu teinak na hmu lai ti a langhnak a si. Zeicahtiah teinak petu cu Pathian a si ti kha ral ṭha tein lungawṭawmnak um lo tein a kan cahmi a si tiah ka ruah. A pahnihnak ah hun chim ka duhmi cu teinak petu cu Pathian a si tiah a hun ti ko bu ah hin a vun zultu ah caang 20 le caang 9 ah zeitindah kan hmu tiah cun Khrih ca i rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng hi si loin a ca i temhinnak hmuh zong hi a si chih tiah a ti. Hi zawn ah hin chim duhmi cu teinak lam ah hin Khrih ca i temhinnak hmuh chih zong hi aa tel ti hi a si. Billy Graham nih cun teinak tuanbia lawng kan chim ahcun biatak a hnarcheu lawng kan chim a si. Biatak hnarcheu le olzaang te i biaphi pek hi hlennak hriamnam an si tawn tiah a ti. When we tell the story of victory, we tell just a part of truth. Half truth and easy answers are the weapons of the deceit tiah a ti. Cucaah cun teinak lamthluan ah hin Bawipa nih a kan fialmi kan lamthluan ah hin nitin ral kan dohnak ah hin teinak lawnglawng ruah ding a si lo. Teinak lawnglawng hi teinak kong ruah tikah hin sungralh chihnak, temhin chihnak, fahnak, harnak, pekchanhnak kha aa tel chih zungzal ti kha a pahnihnak ah a kan chimhmi a si tiah ka ruah. Cun a pathumnak cu kan dohmi ral hi zeiset dah si ti hi fiang tein kan i hngal maw hi a si. Caang 30nak kan vun rel rih si ahcun Paul nih a timi cu cucaah i dohnak chungah hin ka sinah nan i tel kho ve lai. Hi dohnak cu hlan i ka rak dohmi nan hmuhmi nan hmuh cangmi le atu zong i ka doh lengmangmi nan theih ṭhiamṭhiammi hi a si ko. Paul nih a dohmi ral hi Khrihfabu caah a hlan zongah an rak hmuh cangmi le nihin zongah hin an theih cuahmahmi a si. An caah hin Paul nih ral a ti tikah hin Khrihfabu nih hin Filipi Khrihfabu nih hin lungawṭawmnak pakhat hmanh um lo fiang tein an hngalh ti kha Paul nih hin hika hin a langhter i cu an hngalh ti lawng hmanh khi si loin keimah sinah nan i tel kho dih lai ti ka zumh. I cang 20 le cang sarihnak zongah thawngṭha zumhnak ah hmunkhat te i ral a do ṭimi nan si kha theih ka duhmi cu a si ko. Thawngṭha zumhnak ral dohnak ah hmunkhat tein ral nan doh ṭi hi theih ka duh bikmi cu a si tiah a timi a si. Nihin ah hin pumpak na nunnak ah na thlarau ca tiangin na nunnak caah ṭih a nungmi aan that khotu aan hrawk khotu na ral zeidah a si? Nihin ni tiang hi fian lo na um sual maw? Innchungkhur khar zongah hin zeidah kan ral hi si i fian lo in na um sual maw? Khrihfabu ca zongah hin kan ral hi zeidah si i fian lo kan um sual maw? Kan miphun ca zongah hin nihin ah hin zei hi dah kan ral a si i fian lo in kan um sual maw? I fian tuk ding kan si cang. Fiang cikcek ding kan si. I nihin ah hin caan tawi deuh tein hun chim ka hun i zuam lai i zei bantuk teinak dah kan i ruahchan timi lei kap te hi tlawmpal te hun chim tak ka duh. Zeidang zeidang tu kha ka hun lanh dih lai. Kum 2014 December thla ah hin thawngṭha ka rak chim i cu ah ka chimmi ahcun kan Bible chungah mangmanh thiam pahnih an um. Cu hna cu an min an i lo, an min an i khat. Pakhat i a mang cu an miphun sal i an tannak ding a si. Asinain pakhat i a mang cu an miphun sal chungin an luatnak hna hnga ding a si. Cu mangmanh thiam pahnih hna cu Joseph an si tiah ka rak ti. Cu ni ah cun an miphun sal chungin an luatnak hnga ding caah mang a manmi Joseph Bawi Jesuh Khrih i a pa kong ka rak chim. Part 2 ka chim te lai tiah ka rak ti i ka chim kho bal lo i nihin hi mah cu kong te cu tawi tein chim khawh kaa zuam lai. A pahnihnak Joseph atu nihin i ka hun chim dingmi cu Israel asilole Jacob i a fale 12 lak i hleikhatnak pa a si. Voikhat cu mang a man i a mang ah a unau rual he lo ah faphal an tom i a faphal cu ding tein a dir i a u le faphal nih an kunpiak. Mah cucu a manh. Cu hnuah mang a manh ṭhan i nika le arfi le thlapa 11 nih ka hmai ah an ka kunpiak tiah a manh ṭhan. Cu pahnih cu a u le a chimh hna tikah a u le an thin a hung ngaingai, an nah chuak i an timi cu kan cungah siangpahrang ka si lai tiah dara naa ruah tiah an ti. I mah cucu Joseph nih a mang sullam aa fian ning te a si. A u le zong nih cuti cun an fian ve. I a pa zong nih cu bantuk te cun a fian ve i na nu le na pa, na u le na nau le keimah, na nu le na nau le keimah ra in na sinah kan kun lai tiah maw naa ruah tiah fak ngai in a si ti si. I cu thawk cun a u le zong nih an nah chuah i an rem lo i an huat a donghnak ahcun thah an timh i thah ngaingai cu aa rel lai lo tiah an ti caah Joseph cu khualtlawngmi Ismael miphun hna sinah an zuar. I mang kong ah hin Robin Smith nih bia a chimmi, Robin Smith nih a ṭialmi cu Pathian nih minung sinah mang le chunmang a pek tikah hin vawleipi damnak ca a si tawn, pumpak, chungkhar le pennak pakhatkhat duhtlinnak men caah a si lo tiah a ti. I sihmanhsehlaw Joseph nih a mang kha khati khan a ruah i khati khan aa fiang i a chungkhar zong nih khati khan aa fian caah Joseph cu a donghnak ah phaisa fangkul ah an zuar i cuticun Ismael mi nih cun Egypt ram ah an va kalpi i an zuar chin i a donghnak ah cun a hnu ah cun Potiphar bawipa sinum a va ṭuan. I cu sin cu Potiphar inn ah cun inn zohkhenhtu a hung si, bochan ngaimi a hung si. Cu tikah Potiphar i a nupi nih a duh cengel i nikhat cu it ṭi u si tiah a sawm i a duh lo caah Potiphar nupi nih Joseph cu a leirawi i thong a tla. I thonginn chungah cun Faro siangpahrang pa i a rianṭuantu hna minung pahnih pakhat cu zusertu bawi a si, pakhat cu changreu tuahtu bawi a si. Cu hna pahnih he cun thong an tla ṭi. Cu hna pahnih nih zan khat ah mang an manh ṭi. An mang cu an chim tikah Joseph nih an mang cu a lehpiak hna. A lehpiak hna ningin thil a hung cang taktak i zuserpa cu a rian ṭhing ah a kir ṭhan i changreu tuahtu bawipa cu hri in an thlai. I kum hnih a hung rauh tikah zeidah cang tiah cun Faro nih mang a manh. Mang pahnih a manh i cu a mang pahnih cu ka lehpiak tuah u tiah a mifim pawl a auh hna tikah Egypt ram i mifim le mithiam paohpaoh nih cu a mang cu an let kho lo. Cu lio ah cun a donghnak ah Thong a rak tla balmi zulei bawipa nih khan thonginn chungah mang lehthiam Joseph a um ko ti kha a hun hngalh ṭhan i Joseph cu thonginn chungin an auh i mang cu an lehter. I Faro siangpahrang pa i a mang cu hitihin a si. Voikhat cu nelrawn pi ah khin cawtum ṭhaṭha pasarih an hung chuak i cu lio ah cun khatlei in cawder pasarih an hung chuak ve. Cu cawder pasarih nih cun cawthau pasarih cu an dolh dih kha a hmuh. Mah cu khuaruahhar tuk zeitindah mah cu a si hnga ti. Cu lio ah cun a dang pakhat a manh ṭhan i favui ṭhaṭha pasarih kha a hmuh i cu ahcun favui a chia ngaingaimi pasarih a hun hmuh ṭhan i cu a chia ngaingaimi favui pasarih nih cun favui ṭhami pasarih cu an dolh dih. Cu kong cu a si. Joseph nih a timi cu Cawthau pasarih kha oh sorry Joseph nih Faro cu a thawi i na mang a pahnih kha an sullam aa khat. Cawthau pasarih kha kum sarih an si. Favui ṭha pasarih zong kha kum sarih ṭhiamṭhiam an si. Cawder pasarih le favui chia pasarih zong kha an sullam aa khat. Mangṭam kum sarih veve an si. A sullam cu Egypt ram ah hin ngaihpi kum sarih a tlung lai. Cu hnuah palm kum kum sarih a tlung lai i Paam nih Izipt ram cu a hrawh dih lai caah kum ṭha vialte kha philh an si dih lai tinak a si tiah a leh. Cu hnuah Joseph nih Faro cu a ti ṭhan i Izipt ram zohkhenhtu ah hin mifim thiam pakhat in thim law kum ṭha kum sarih chungah rawl a chuakmi vialte cheu nga cheu khat kha la hna law pum hna pum hna seh. Cun paam kum kum sarih a tlun tikah mangṭam in ahohmanh an thi lai lo tiah a ti. Cu ruahnak peknak cu Faro le a bawi pawl nih khan an duh ngaingai. Cu lawng si loin cu bantuk i ṭuanvo a latu ding hrimhrim zong ah cun nangmah hi naa tlak an ti. Joseph cu cu rian pi cu ṭuanvo an pek. I Joseph nih Egypt ram ah cun aa chawk i kum ṭha kum sarih chungah cun mi nih an hmuhmi an ngeihmi rawl vialte hi ṭhen nga ṭhen khat kha a lak dih. Tax a lak dih i a khon dih. Kum sarih a hung tling i cu taktak ah Faro mang bantukin paam kum a hung phan. Mangṭam a hung tlung ciammam i mipi cu Joseph nih rawl a zorh hna ti si. Kum khat chung an ra i khon ciami rawl cu an ngaihchiah phaisa in an ra cawk. An va kir i kum khat chung an ei. A kum hnihnak an ra kir ṭhan i mangṭam a fah chin lengmang caah Joseph sinah cun an ra i kan thihter sawh hlah. Phaisa kan ngei ti lo an ti. Joseph nih aa thawh a si ahcun nan saṭil rak pu a ti hna. Cu tikah an saṭil ngeihmi vialte cu an ratpi i kum khat ei rawl an cawk ṭhan. An va kir. Mangṭam cu dih hlei lo. A kum thumnak ah mipi an ra ṭhan. Kan phaisa a dih cang. Kan saṭil a dih cang. Kan vawlei le kan minung lawng kan tang cang an ti. A si ahcun nan vawlei vialte hi siangpahrang caah pe u a ti hna i an vawlei vialte cu facang in rawl in a thlen dih hna. Vawlei an ngei ti lo. A donghnak ah cun an mipum tiangin rawl caah Joseph nih a cawk dih hna. Cu tikah Joseph nih Izipt ram vialte cu Faro caah a cawk dih. Vawlei a ngei ti lomi cu sal dirhmun ah an phan. Cucaah Izipt ram khatlei deng in khatlei deng tiang mi vialte cu Joseph nih sal ah a ser dih hna. Bible chungah Genesis a ngan 47 a hme 21 ah kan hmuh. Mah cucu Joseph nih Egypt ram ah a ṭuanmi a rianṭuan ning cu a si. Siangpahrang changtu dirhmun tiang hlawhtlinnak a hmu, teinak a hmu. A saduhthah a tling, a mang a tling kan ti lai. Sihmanhsehlaw mi vialte cu ngeihmi an ngei ti lo, siangpahrang sal ah a zuat dih hna. Joseph nih siangpahrang changtu a si khawhnak hnga ding caah hin mi vialte a zuar dih hna. Mah cucu khuaruahhar a si. A min zong Egypt min ah a thlen. Egypt nupi a ṭhi i fapa pahnih an ngei i a fapa pakhat zong Manasseh tiah min a sak i a sullam cu Pathian nih ka. ka temhinnak le ka pa innchungkhur khar chung mi vialte a ka philhter dih tiah min a sak. A fapa min ah hin ka temhinnak le ka pa innchungkhur khar ka miphun ka philh dih cang tiah aa chal min a sa. Cuticun a pa chungkhur khar zong cu a auh hna i Izipt ram ah an phan, khua an sa. A donghnak ah kum tampi a hung rauh tikah cun Izipt sal ah an hung tang dih ti kha Baibal nih a kan chimhmi a si. Joseph nih hin mangṭam chungin mi vialte luatter kho ding hin caan ṭha a rak ngei ko. Sihmanhsehlaw a mang a rak i fian ning cu a mang a sullam a rak leh ning cu a ule vialte kha amah kuttang ah chiah ding tiang lawng kha a rak si. Amah a bawi khawhnak hnga ding caah Faro lungtlinnak aa zuam i midang a zuar. Mah cucu kan Bible nih a kan chimhmi ning te hi a si. Kan Bible chungah Pathian rianṭuantu hna Pathian nih thluachuah pekmi hna a sal ṭhaṭha hna an kong kan rel tikah hin khuaruahhar a sinak cu an tlamtlin lonak zong kha fiang tein a langh chih dih caah a si. David te hna zong an tlamtlin lonak fial fiang tein a lang chih i Joseph zong cu mah cucu dawkaw a si cu. Asinain tuanbia cu mah cun dong sehlaw ngaihchia tuk a si hnga. Tuanbia cu cuticun a dong lo. Joseph tuanbia kan rel ṭhan tikah Joseph cu a donghnak ah a lung a hung fim ti kha kan hmuh. A ule nih aw kan pa a thih hnu hin Joseph hi kan zoh kan zoh tikah hin harnak kan pek te lai. A kan thah dih te lai, a kan hloh dih te lai. Cucaah cun va nawl ṭhan usih, chiat va serter usih ti an va kal i. Cu ahcun Joseph zong a hung upa ngai cang. Ka pa thih hnu ah hin harnak kan pe hna lai lo tiah bia i kam law an ti. Rak kan ngaithiam hram ko law ti an nawl ṭhan tikah. Cu ahcun Joseph a hlan a thinlung put kha a ngei ti lo. A timi hna cu nan thinphang hlah u. Pathian dirhmun ah khan keimah le keimah cu kaa chia kho lai lo. Ka cung i ṭhatlonak tuah awkah khua nan rak khan, sihmanhsehlaw nan khuakhannak cu Pathian nih thil ṭha a canter ee, tiah a ti hna. Faro tefa hi hlanlio chan ahcun Faro dirhmun hi Pathian dirhmun ah i chiah khi a si. Amah zong Faro changtu si tikah hin amah a dirhmun zong hi Pathian bantuk men ah hin aa rak ruat kho men ding khi rak si ko. Asinain hi ah hin a timi cu fa Pathian dirhmun ah hin kaa chia kho lai lo. I cu lawng si lo ro a vuihmi hna cu tihin a si rih. A ti ṭhanmi cu Pathian nih an zohkhenh hna lai i a ti. An zohkhenh hrimhrim hna lai i hi ram hin an chuahpi hrimhrim hna lai i Kanaan ram ah Abraham le Isak le Jacob Pathian nih a rak kamhmi hna nan kal te lai. Pathian nih nannih kha ka chim bantuk cun aan bawmh hna tikah ka ruh hi hi hmun hin nan sinah nan sinah i kalpi hrimhrim dingin bia ka kam u tiah a ti hna. A no lio ahcun Egypt ram i Pharaoh changtu si kha a rak i nuam ngai i siangpahrang caah mi vialte rak zuar dih zong kha a poi ah a rak chia lo nain a um deuh a um deuh tikah a hmuhmi cu a miphun hrimhrim kha a u le nau hrimhrim kha sal ah an tang cang ti kha a hngalh i hi dirhmun hin Pathian nih a chuah ṭhan te hna lai ti kha a chunmang cu a si ṭhan cang. Cucaah cun Pathian nih ni nikhat ah aan bawmh hna lai i hi hmun hin nan chuah tikah ka ruh khua hrimhrim zong hi nan chuahpi lai. Hi ka salcannak Egypt ram ah hin nan ka vui lai lo tiah bia i kam u tiah a ti hna. Mah cucu a voihnihnak Jacob i a chunmang cu a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin zongah solo satu nih Pu Hrang Kio Cinzah nih Jacob le Joseph an konglam te hlan a hun sak kha. Joseph bantukin ramdang i khua kan sak lio hna ah hin Teinak timi khi sullam zeitindah kan fian ning a si? Hlawhtlinnak ti khi zeitindah kan fian ning a si ti khi kan nunnak ah hin i check cio si ti khi sawm kan duh hna. Kanmah pakhat ṭhatnak ah, kanmah pakhat hmunhma hmuhnak ah, teinak hmuhnak ah Pathian bia lo ning in, Pathian duh lo ning in kar kan hlang sual lai maw ti kha ralrin hika hmun ah hin hun chim ka duhmi si. Company kan ṭuannak zong ah khan pumpak khua kan saknak cio zong ah khan teinak kan hmuhnak ah hin Joseph a rak palh bantukin kan palh sual lai maw ti zong khi ralrin a kan petu si rua tiah ka ruah. Kan miphun ca zong ah hin nihin ah hin kan miphun kong chim lo um khawh si lo. Kan miphun ca zong ah hin nihin ka chimmi hmanthlak hi a biapi tuk ah ka ruahmi si. Cute cu nihin ah hin kan thinlung chungah um cio seh law ti hi hun sawm kan duh ko hna. Kan ral hmai ah ralṭha tein kan ummi nih hin annih cu an sung lai i kannih cu teitu kan si lai ti a langhternak a si. Zeicahtiah teinak petu taktak cu Pathian a si tiah kan timi hi nitin kan nunnak ah zum cio si cu zumh bu te cun kar hlang cio si law ti kha nihin ah hin hun sawm kan duhmi hna a si. Nihin ah kan chim kan relmi chungah Pathian hnatlak ahcun kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Nu le pa u le nau hna, fale hna, nihin ah Bawipa kan thangṭhatnak kan program cu hi vial hin kan donghter cang ko lai. Zarhkhat chung kan khuasaknak ah, kan ṭhut kan dirnak ah Bawipa nih kan umpi cio hram seh law hmaizarh ah dam le lawm tein i tong cio hram ko sih. Atu cu kan zapi kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah peknak in kan program kan donghter lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. A hmun zungzalmi kan Pa Pathian a dawtnak, a sunglawi bik cemmi kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau he hawikomhnak cu nihin Bawipa tlang thiang ah a rak chuak i hmunkhat tiah Bawipa a bia ṭimi kan dihlak te cungah hin nihin thawkin a zungzal tiang dongcat loin hmun camcin ko seh. Amen.